Noj qab nyob zoo txog rau tsoom me phooj ywg mloog hmov thiab tshua nrog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Tau peb hnub no tsis tau los ntsib nej lawm, hnub no tau rov qab los ntsib nej zoo siab kawg nkaus. Vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab txhua tus yuav muaj lub dag lub zog khov kho, muaj lub laj lim plab plaws zoo npaj nroos rau nyem tes dej num kom tiav hlo pub rau txhua leej txhua tus. Hnub no rov qab los ntsib nej kuv zoo siab yuav los tham txog ib zaj dab neeg tu tu siab poob poob kua muag kawg nkaus rau peb sawv daws tau mloog. Es nej sawv daws ua lub siab ntuj ntev soj qab nrog kuv mloog seb kuv yuav muab tham mus tau txaus tu siab thiab poob kua muag npaum li cas ib tsoom me phooj ywg. Es xws li nyob rau ntawm lub zos Thaj Thoov muaj ib nkawm niam txiv, tus txiv ntxawm ntawd hu ua Leej Xeem Vaj. Nkawd nkawm niam txiv ntawd nkawd sib yuav tau 10 lub xyoo los lawm. Nkawd ua neej muaj peb tug me nyuam, ob tug loj tag lawm tshuav ib tug me me, nyuam qhuav muaj 5 lub hlis rau thaum lub sij hawm uas muaj kev poob kua muag ntawd. Ces nkawd nkawm niam txiv ntawd nkawd mus ua teb nkawd kuj sib hlub li teb li chaw, tsis muaj xaiv muaj lus, tsis muaj kev sib chim sib tu siab dab tsi, nkawd yeej nyob sib sib hlub. Tiam sis ua cas nkawd nyob nyob muaj ib hnub los txog rau thaum lub caij luaj teb hlawv teb tag, twb npaj mus cog noob qoob noob tsa tag rau hauv lawm, tshuav tej nyuag qhov tseem ceeb uas yog tias nplej thiab pob kws qhov loj ntawd tsis tau ua xwb. Ces ua cas nkawd mus mus ua teb ib hnub los txog, nkawd los pw muaj ib hmo ntawd nkawd txawm los pw yuav kaj ntug thaum qaib qua qua ntawd. Ces tus niam Leej ntawd txawm hais rau Leej hais tias, Leej, cas tag kis no kuv mob mob ib ce thiab nkees nkees tas zog, sab sab kuv, tag kis no koj sawv mus rauv taws ua tshais na. Hais li ntawd rau Leej ces Leej txawm tias, Ua dab tsi li ntawd na, yus poj niam yus sawv ntag los pob, tsis yog kuv hauj lwm na, koj hauj lwm koj sawv no. Ces ob tug txawm sib cam sib cam hais txog qhov sawv los rauv taws yuav ua tshais noj ntawd ces Leej cam tsis yeej ces Leej txawm sawv los. Leej sawv los rauv taws ces Leej los hau lauj kaub mov rau hauv, thaum kaj ntug txoog ntawd ces Leej hau mov rau hauv ces Leej tsuav zaub npua ces Leej muab lub lauj kaub dej npua rau hauv ces Leej tsuav tau zaub npua ces lauj kaub dej kub ces Leej rov qhauv coj mus pub npua ces Leej kaw qhov rooj rau, muab liaj qhov rooj rau ces Leej txawm tuaj mus pub npua lawm, kwv tau ob thoob qhauv pub npua ntawd coj tuaj mus pub npua. Lawv lub vaj npua kuj nyob tsis deb thiab, nyob thaj tsam li 100 mev ntawm lawv lub tsev xwb thiab. Ces Leej tuaj mus pub npua ua cas Leej txawm tuaj mus txog ntawm tog vaj npua sab tom no xwb ua cas Leej ntsia ntawm tog tsev npua sab tod ua cas Leej tus poj niam twb mus zaum tib tug hnav ib ce tsoos dawb paug los yog hais tias cev tsoos tuag na, mus zaum dawb paug sab tod tib tug nyob hauv nyem, tiam sis mas nws ho tig tau ib sab tav tuaj rau tom ncauj ke no ces Leej pom khav khav ces Leej paub tias Leej tus poj niam no ces Leej kuj xav zoj tias, Ob, cas thooj thooj li poj niam ne, txawm sis tuaj thaum twg es kuv ho tsis hnov, tuaj li no ho tsis kwv qhauv tuaj pub npua. Leej kuj phwb nuag mus thiab kwv kiag ob thoob niag qhauv ntawd mus. Ces thaum Leej mus txog ntua ces Leej tias, Koj niam, koj tuaj dab tsi ntawm koj, cas koj tuaj koj ho tsis kwv qhauv tuaj pub npua es koj sawv thaum twg kuv ho tsis hnov? Hais li ntawd rau Leej tus poj niam ces Leej tus poj niam teb rau Leej hais tias, Yog koj txiv, sab sab kuv li, kuv lam tuaj xyuas wb tej qaib tej npua na, yog koj kwv qhauv tuaj lawm ces kwv qhauv los hliv rau npua noj, kuv yuav rov qab mus tsev. Rov qab mus tsev, koj pub npua tag koj mam li lawv qab los. Hais li ntawd ces Leej kuj tseem xav hais tias, Ob, poj niam no tuaj dab tsi tuaj li no? No ces Leej txawm ho tsis nco qab ram dab tsi li thiab na. Thaum ntawd na ces zoo li yus ho cia li looj hlias tsis nco qab tseeb tseeb hais tias muab nug kom tsis tsis seb yog nws mus dab tsi los tiag tiag no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces Leej pub qhauv rau npua noj tas ces Leej zov zov npua noj, huv maum noj maum li, me nyuam noj me nyuam li tag ces Leej kuj rov qab los txog nram tsev no. Ua cas Leej los txog nram tsev no ua cas lub qhov rooj ho tseem kaw zoo zoo ib yam li thaum Leej tuaj ne. Ob, Leej kuj xav tias, Ab, poj niam no ntshe mus dab tsi lawm hos, los tab sis ntshe mus dab tsi lawm hos. Hais li ntawd mus txog hauv tsev ua cas lauj kaub mov los ho tseem ncu zoo zoo li qub, qhov cub yeej tseem ntshaus ntsho ib yam li thaum Leej tuaj lawm es tsis rauv ntawd lawm. Leej kuj xav tias, Ab, poj niam ne txawm mus dab tsi thiab ne, twb kom los ua tshais noj yuav mus hauj lwm no. Ces cov niag qaib quaj plij ploj thiab ces Leej txawm nqa kiag vab tshau niag pob kws mus w rau cov niag qaib thiab cov niag nquab noj nram qhov rooj tag. Ces thaum Leej mus pub kiag cov qaib cov npua nram qhov rooj tag ces cov niag qaib thiab cov niag nquab sab nram qhov rooj tag sab nrad ces hnov kiag Leej tus ntxhais ntxawm tus me me lub sij hawm thaum ntawd kiag ntag quaj txuj txwv ces Leej kuj ntshai tias, Ub, tsam ntsis me nyuam sawv poob qab txag thiab no ces Leej thiaj li los mus yaws kiag daim niag ntaub rooj paim los mus tsaws me nyuam no has cas Leej mus xauj ntxis no has cas me nyuam twb ho sawv los mos mos qhov muag zaum ntawm rooj txag ho Leej niam ho tseem pw chev kus sab nrad. Ub, Leej kuj hais tias, Ub, poj niam no xav zoj tias poj niam no twb sawv lawm na cas tseem rov qab los pw ne, yog tsis zoo neej li cas los cas ne li ntawd ces Leej thiaj li mus tsa kiag, Koj niam, ua cas koj mob qhov twg tsis sawv li? Lig mus no sawv los ua tshais noj los me, cas koj twb sawv tuaj pem koj tseem ho rov qab los pw tib pob li koj? Tib rub tes no ua cas poj niam twb txhav qhi lawm. Ub, poj niam twb txhav qhi lawm ces lub sij hawm thaum uas Leej sawv los ua tshais ntawd, Leej mus pub npua ces ntshe thaum Leej mus txog tom tsev npua xwb ces nws twb tuag lawm na, nws twb tuag nws thiaj ua ntej mus nyob tod tos Leej os. Nws twb mus nyob tod tos Leej ces, ub, thaum Leej los diaj kiag nws txhav qhi ntawd ces, ub, nqa kiag tus ntxhais ntawd coj los zaum kiag ntawm ntug cub ces thiaj li rov qab mus ua zoo muab tsa saib khov khov. Ua cas mus tsa saib kiag na ua cas ho tuag lawm tiag tiag. Ub, quaj tib zaj tom txaj khiav tawm plaws ntawm qhov rooj. Ces niam thiab niam pog thiab txiv yawg los kuj nyob tsis deb ntawm qhov rooj xwb thiab, nyob qhov rooj sib ntsia ntsoov ntsoov xwb thiab ces Leej hu kiag tias, Niam thiab txiv, tuaj pab kuv tom no. Hais li ntawd ces niam pog thiab txiv yawg los tab tom ua tshais noj nyob hauv tsev xwb thiab ces tawm plaws nraum zoov tias, Ua cas na? Tuaj tom no nyab tsis zoo no ces, ub, ob tug laus ceeb tag thiab ces khiav nrov rig tuaj txog ces, ub, tuaj xyuas na niam Leej tuag lawm lauj. Niam Leej tuag ces, ub, tso kiag ib tug kwv ntxawg mus hais kiag neeg zej zog tias kom tuaj, niam Leej tsis nyob tag kis ntawd lawm, xiam lawm hais li ntawd ces hais tshab plaws ib cheeb tsam ze ntawd ua ntej ces sawv daws tuaj sib pab muab tsa, sib pab muab nws hu ces, ub, hu hu tsis hnov ces lawv muab kiag khaub ncaws Hmoob los rau lauj. Muab kiag khaub ncaws laus ntawd coj los rau hnav ces lawv muab tus zam tag nrho tso zaum kiag ntawm lub qab kawg, lawv muab khaub ncaws kho txhij vog rau hnav, muab plaub hau txo tib tug plaub hau ntxhee txias xwb ntag. Ces ua cas muaj ib co poj niam tuaj ces lawv tuaj saib zoj li ntawd ces lawv tuaj nyob sab nraum, txawm siv ho tawm zom zaws los nyob sab nraum no sib tham ntsuag qees hais tias ib tug niam kuam, tus niam kuam ntawd txawm siv hais tias, Lawv tos zoo li no los hnub ib kuv tuaj mus sau taws ntawd kuv los txog no kuv twb hnov ua zom ua zaws thoob ib yam li tsam no ntag tiag. Thoob ib yam li tsam no lawv hnov lawv ua zom ua zaws kuv xav tias ntshe leej twg muaj mob li cas no ces kuv los los cas los tshwm ntawd na cas ho ntsiag to li no lawm thiab. Hais li ntawd ces tus niam vaj txawm siv teb loo tuaj hais tias, Ub, nag hmo es kuv tsis npau suav pom tias niam leej es hnav tib ce khaub ncaws dawb zoo ib yam li cev niag lawv muab kho rau hnav hauv tsev hauv ntag lauj. Es tuaj qhov no tuaj rau pem no, tuaj tib tug xa tau liab xwb yeej tsis rau khau li, hnav cev niag tsoos ntawd tuaj lawm rau pem no mas kuv tseem xav xav kuv tseem ntaus nqi tsis raug niag kub hnyiab ntawd thiab. Ub, lawv tuaj ces sawv daws tuaj txhij tuaj ntxaws lauj, kab zej kev zos tuaj txhua. Lawv tuaj ces lawv tuaj muab ua dab ua qhua tag nrho. Lawv tuaj muab ua dab ua qhua ces ub, Leej quaj quaj kawg nkaus. Leej quaj quaj kawg nkaus ces ub, lub sij hawm thaum niam Leej tuag ntawd lawm ces nkawd txawm muaj ib tug ntxhais nyuam qhuav muaj 5 lub hlis xwb, txawm noj mis thiab tseem noj niam lub mis, ces niam tuag niam lawm ces ub, tso tus me nyuam ntawd ua ntsuag rau Leej tu. Ces Leej tu ces lawv muab nws coj mus sam sab tag los yog tias muab nws lub cev coj mus zais tag ces ntshe tshuav tus me nyuam nyob tom qab ces nws tshua tshua thiab los cas lauj. Ces Leej nkawd lam coj Leej pab niam me nyuam ntawd mus ua teb los lam mus txog tom teb ua teb tsis tsheej teb los cas mus nyob muaj qee tsam zoo hnub zoo nyoog mas yus nyob ntawm tej luag teb mas cas pheej zoo li hnov los nqee nqee me nyuam hauv tej tsev. Ua cas yus nyob ntawm tej mas zoo li pheej hnov ua rhuj rhuav rhuj rhuav tom tej ntug teb, zoo li nws pheej los soj yus ua teb los yog tias nws los ntoj los thuv nws tej me nyuam nws tshua tshua ntawd na. Mas zaj dab neeg no yog ib zaj uas tu siab kawg nkaus, yog ib zaj dab neeg uas poob poob kua muag kawg nkaus. Vim li cas tiag, yog yuav tuag tsis cia kom tej me tub me nyuam loj tag mam tuag es tseg tus me nyuam no nyob ua ntsuag nrog leej txiv, es muab qhov twg rau los tsis yog khoom noj, muab qhov twg rau los tsis yog tus me nyuam niam lub mis. Es tus me nyuam ces ua ntsuag tib tug me quaj quaj daj ntseg tseem xwb. Es lam muab tej nyuag kua dis mov ntawd coj los pub pub rau tus me nyuam kuj loj lawm thiab. Es zoo siab ib tsoom me phooj ywg, zaj dab neeg no yog ib zaj tu siab kawg nkaus. Vim li cas tu siab? Yus txij nkawm sib hlub tsis tau muaj kev sib tu siab, tiam sis nyob nyob ib hnub tsis tau xav tias koj yuav tuag, es koj cia li ploj ntshis lawm. Es ntshe yuav ua yog toog pom koj mus kev tuj taws ua kuv ntej, los yog hais tias pheej hnov koj hais lus tuj taws los kuv qab, es txhua me ncua kev wb mus yav tag, ntshe nws yuav tsis txawj nploj tus me ntxhiab uas wb mus ua ke, ho txhua lo lus hais taug tej me ncua kev dhau los ces ntshe nws pheej hnov ua tuj taws lub qawv hauv yus lub me siab es tu siab kawg nkaus. Zaj dab neeg no yog ib zaj uas tu tu siab poob kua muag kawg nkaus. Ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tseem nrog mloog thiab ua tsaug ntau.